КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъан кколел, гӀентӀами «Исламалъул калам» программаялъухъ. Гьеб бачунеб буго «Исламский вестник» газеталъул учредитель ва бетӀерав редактор МухӀаммадхӀажи ХӀамзатовас. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда нужеда киназдаго баркизе нилъер Дагъистаналъул муфти АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевасул рахъалдасан, гьединго тӀолабго нилъер динияб идараялъул хӀалтӀухъабазул рахъалдасан, нижер магӀарул редакциялъул хӀалтӀухъабазул рахъалдасан гьаб тӀаде щолеб бугеб хирияб Рамазан моцӀ. Дица гьарула нужер щивасе хадубккунги гьеб рахӀматалъул моцӀгун данделъизе, Аллагьас халатаб баракат бугеб гӀумруги кьегиян, Аллагь разияб хӀалалда Рамазан гуреб, киналго гӀумрулул къоял тӀоритӀизе тавфикъ, къуватги кьегиян. Дир хьул буго, гьал тӀаде щварал Рамазан моцӀалъул хириял къояз нужеца кинацаго хӀаракат бахъилин тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасда цебе фарзлъун бугеб кӀал кквезе, гьединго Аллагь разияб цогидаб гӀибадат гьабизе. Хасго гьезда гьоркьобе уна нилъеда хӀакъаб исламалъул нух малъизе гьаб хирияб моцӀалъ рещтӀараб Къуръан цӀали. Гьоркьоса камичӀогон гьал хириял къояца мажгитаде рес бугел ун, гьенир жамагӀаталъул каказда гӀахьаллъизе, гьединго къаси ралел таравихӀал жамагӀатгун цадахъ разе. Гьединго нилъехъа рес бугебгӀан къадаралъ нилъеде ккарал, нилъехъе гьарун рачӀарал, нилъеда лъалел мадугьалихъ ругел, гӀагарлъиялда гьоркьор ругел мискин-пакъиразе садакъа гьабун кумек гьаби. Хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб гьабулеб бухьен щула гьабизе. Аллагьас кинабго нужерги дирги гьабураб лъикӀаб гӀамал-гӀибадат цӀикӀкӀараб даражаялде бахинеги гьабун, къабулги гьабеги гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ. ЛъагӀалида жаниб нилъехъа ккараб кӀарчанлъи, гӀунгутӀаби рацӀцӀунеблъунги гьабеги ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб тӀаде бачӀунеб бугеб Рамазан моцӀ. Гьединго дица гьарула киналго бусурбабазе рекъел, вацлъи, дуниялалъул балагьаздасаги ахираталъул гӀазабалдасаги цӀуни. Хириял диналъул вацалги яцалги, хӀурматиял магӀарулал, гӀемерисев чияс цӀехолеб букӀуна Рамазан байбихьиялдего, кидайила гьеб байбихьулеб, кидайила гьелъул тӀоцебесеб къо букӀине бугеб, хабатӀе рахине кидайила ине бегьулел абун. Цо рахъалдасан бегьераб суалилан ккананиги, гьеб шаргӀалда борцанани, гьезан захӀматаб суал буго. Гьединлъидал санаил гӀалимзабиги данде гьарун, динияб идараялъ гьеб къо чӀезабула, шаргӀалда нахъги рилълъун, гьелъул ахӀкамалги тӀуразарун. Гьедин гӀалимзабазул къотӀиялда рекъон хӀукму гьабун буго гьеб Рамазан байги бихьизе, лъугӀизеги гьабизе, къо чӀезабизе, ГӀицӀго Дагъистаналда цӀияб моцӀ бихьиялдалъун гуребги, нилъер цадахъ цохӀо заманалда хӀалтӀулел, нилъер часовой поясалда гьоркьор ругел цоги бусурбабазул хӀукуматазда нахъги рилълъине. Гьезда гьоркьореги уна тӀоцебесеб иргаялда Саудиязул Гӏарабияги, ай, Маккаялда гьеб гӀадат тӀубан азар-азар соналъ гьеб къоги чӀезабула, гьеб къо чӀезабиялда тӀадги хӀалтӀулел руго. Гьединлъидал гьанже рес бугелъул телевидениялдасан гьезда халги кквезе, гьез къо чӀезабураблъиги гьез нугӀлъи гьабун, нилъеда гьеб бихьун хадуб, гьезда нахъги рищине. Нилъерго гьанибин абунани, гьеб тӀоцебесеб къо чӀезабиялъе цо-цо гӀадамаца цӀакъго бигьаго бицуна, календаралда бугогурила гьадин хъван, яги нилъер гӀелму кутакалда цебе тӀураб бугила, щайила нилъецаго гьеб чӀезабизе бегьулареб, нилъеда лъалагурила гьеб моцӀрол щибаб минуталъ, щибаб секундалъ, киб бакӀалда гьеб букӀунеб, кин гьеб баккулеб, кида гьеб бихьизе бегьулеб абун. Гьеб цо рахъалдасан битӀарабги буго, амма шаргӀияб тӀалабалда рекъон цӀияб моцӀ байбихьизе кканани, гьелъие тӀуразе ккола хасал шартӀал. Гьеб шартӀазда гьоркьобе уна тӀоцебесеб иргаялда цӀияб моцӀ бакки. КӀиабилеб иргаялда гьеб баккараб цӀияб моцӀ бихьизе рес букӀин. Лъабабилеб иргаялда гьеб цӀияб моцӀ бихьи. Гьеб бихьиги гӀемерисел гӀалимзабазул рагӀиялда рекъон букӀине ккола нилъерго бераздалъун. Гьединлъидал нилъеца календаразда гьаниб доба хъвараб жоялдасан босичӀогон, нилъеца динияб идараялъ гьабулел лъазабиялда нахъги рилълъун, кинацаго цадахъ гьеб Рамазан моцӀ байбихьани, нилъ мунагьалъуреги кколаро, нилъ гьеб цо гьабураб хӀукмуялда данделъун, цо хӀалалда байбихьизеги лъугӀизабизеги рес буго нилъер. Гьединлъидал дица нахъеги нужеде кинадего хитӀаб гьабун гьарулеб буго, нилъеца гьеб жавабчилъи нилъер гӀалимзабаздаги, нилъер Дагъистаналъул муфтиясдаги тараб лъикӀабги бугин, гьедин тӀалабги гьабулеб бугин нилъедасан шаригӀаталъ. Гьединлъидал гьезда нахъги рилълъун, гьезул лъазабиялда рекъон байбихьизеги рекъараб бугин абун. Гьединлъидал нуж мухӀканго нужерго дибирзаби имамзабазда цӀехарихъун, гьезги динияб идаралдасан тӀалаб гьабун, гьеб къо кида чӀолевали гьелъухъ гӀенеккун, гьелъул тӀалаб гьабулел рукӀине ккола. Гьанже, хириял диналъул вацалги яцалги, дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда щибаб бусурбанчиясда гьеб хирияб моцӀалъ лъазе кколеб кӀал кквеялъул бицине. КӀал кквеги гьеб буго щивав бусурбанчиясда Рамазан моцӀалъ тӀад лъураб паризияб иш, паризияб тӀадкъай, ай щуябго исламалъул кьучӀалде гьоркьобе унеб цояб. Гьединлъидал Аллагь цохӀо гурев цоги Аллагь гьечӀолъиялъе ва МухӀаммад гьесул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀиналъе нугӀлъи гьабулев щивав бусурбанчиясе Рамазан моцӀалда кӀал кквей тӀадаб букӀин ва Аллагьасул кӀудияб берцинаб рахӀматлъун букӀин хӀакъикъияб бичӀчӀизе кколеб ишлъун буго. Гьедин гьеб рикӀкӀунарел гӀадамалги куфруялде ккола. Гьеб кӀал кколарезеян абуни, гӀиллаги гьечӀогун шаргӀалда данде кколеб, ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀараб гӀазабги гьабизе буго фасикъзабазе хӀисабалда. Гьелдаго цадахъ кӀал тӀадалъун гьабиялъе руго хасал тӀалабалги шурутӀалги. ТӀалабаздасан ккола тӀоцебесеб иргаялда балугълъиялде рахарал рукӀин, ай васал гӀага-шагарго 14, 15 соналде рахарал, ясал дагьал хехго рахине рес бугинан абулеб буго гӀалимзабаца. Гьединлъидал эбел-инсуда лъазе ккола жидер лъимал кида балугълъиялде рахарал, гьезул бихьинчиясул яги чӀужугӀаданалъул хасиятал загьирлъун ратанани, гьединал лъималазда тӀадаб буго кӀал кквезабизе. Гьединго тӀалабаздасан ккола кӀал кколев бусурбанчи гӀакълу камилав ва гӀузру гьечӀевлъун вукӀин. Ай гӀакълу гьечӀев чиясул яги унтарав чиясул гьеб гӀузрулъунги рикӀкӀуна ва гьесда тӀадги гьабуларо кӀал кквей. Амма гьеб унтиги гӀакълу гьечӀолъиги гьесие хӀакъал бусурбанал тохтурзабаца, Аллагьасукьаги хӀинкъуял, гьеб кӀал кквеялъул хиралъиги лъаял, гьединал тохтурзабаца чӀезабизе ккола ва гьез изнуги кьезе ккола гьединав чиясе. Гьел тӀалабазе баян кьолаго абизе ккола, бусурбанлъиялъул камиллъиялде рахине ккани, нилъеда тӀадаб бугин гьелъул киналго шартӀал лъазаризе. Гьезда гьоркьобе уна как баялда цадахъ кӀал кквеги, гьединго закат, захӀ бахъиги ва хӀеж тӀубайги. Гьел киназулго руго жодор-жодор шартӀал. КӀал кколев чиясе тӀоцебесеб шартӀлъун ккола ният гьаби. ГӀей гьабула гьеб ният рекӀелъ бугониги, амма цӀакъ лъикӀаблъун рикӀкӀуна гьеб мацӀалъ тасдикъ гьабизе. БатӀайиса абуни, ракӀалъул ният ккола фарз, кӀалалъул ният ккола суннат. Мисалалъе, нилъеда Рамазан моцӀ байбихьилдего ракӀалда бугони, гьеб тӀаде щвегун, нилъеца Рамазаналъул кӀалгъа кквелилан абун, гьеб буго ракӀалъул ният. Яги метерисеб къо тӀаде щолеб бугони, нилъеда ракӀалда буго метер паризаяб кӀал кквезе абун, гьеб буго ракӀалъул ният. Амма гьеб тасдикъ гьабизе кӀалалъ абунани, гьеб нияталда жаниб къоги, моцӀги, сонги ва кӀалалъул тайпаги рехсун, масала, дица ният гьабула метер гьаб соналъул Рамазан моцӀалъул паризаяб кӀал кквезе Аллагьас гӀолоян абунани, гьеб буго кутакалда хирияб суннат тӀубай. Метерисеб къоялде кӀал кквеялъе ният гьабизе лъикӀаб буго боголил какдаса хадуб. Амма бегьула рогьел рехизегӀанги. Амма байбихьуда бицухъе, цосина кӀалалъ гьабизе кӀочон тананиги, ракӀалда ният бугонаниги, гьев чияс кӀал кквезеги бегьула, гьесул кӀалги рикӀкӀуна. Амма ракӀалдаги гьечӀонани ният гьабизе, кӀал кквезе, кӀалалъги гьабичӀонани, гьединав чи, гьев чи бусурбанчи вугони, гьесиеги гьеб къоялъ кваназеги хӀарамаб буго, гьес гьеб кваначӀогон, гьекъечӀогон кӀалги ккун чӀезеги ккола гьев, амма гьесул гьеб кӀалги рикӀкӀунаро, гьес гьеб бецӀизеги ккола, гьелдасан кафаратги бахъизе ккола. КӀиабилеб шартӀлъун ккола нилъер черхалъулъе рагьараб нухалдалъун унебщиналдаса, ай квандаса, лъедаса ва гьеб гуреб цогидалдасаги цӀунун чӀей. Гьедин цӀунун чӀезе ккола рогьалил как ахӀаралдаса маркӀачӀул как ахӀизегӀан. ЛъикӀаб буго радакье тӀаде рахъун кваназе ва рогьалил как ахӀилелде 20-30 минут хутӀараб мехалъ кванай лъугӀизе тезе. Гьеб ккола нилъер МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Гьес цӀикӀкӀараб кӀвар кьолаан радакь тӀаде рахъиналде, кӀал кквеялде тӀадеги, Рамазан моцӀалъ Аллагьасе къаси рахъун гӀибадат гьабиялдеги. МаркӀачӀул как ахӀун хадуб кӀал биччазеги суннатаб буго. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀал биччалаан чамасдакӀалдалъун, ялъуни лъедалъун. Рес бугебгӀан нилъееги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабухъе биччазе лъикӀаб буго. Гьанже нилъеца бицинин сунца биххулеб нилъер паризаяб кӀалали. ТӀоцебесеб иргаялда кӀал биххула нилъеца церехун рехсарал гьелъул шартӀал цӀуничӀони ва гьединго хӀацӀцӀугун цадахъ кванил хутӀел би къулчӀани. Ибну ГӀаббасица, разияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда абулеб буго, кӀал кквей хӀакъикъаталда къватӀие бачӀаралдалъун гуреб, жанибехун аралдалъун ккола. КӀочон тун квен квананани, лъин гьекъани, кӀал гьелдалъунги биххуларо. Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, лъица бугониги кӀал ккун букӀин кӀочонги тун квананани, гьекъани, гьесул кӀал хӀакъикъияблъун хутӀула, щайгурелъул гьев кваназе ва гьекъезе гьавуралъул живго ТӀадегӀанав Аллагьас. Амма лъай ракӀалде щварабго, нужеца кванил хутӀилалдаса кӀал бацӀцӀад гьабизе кколеблъи ва тӀоцебе нилъер кӀалдиб жаниб хутӀараб кинабго жо къватӀибеги гьабун, кӀалги бацӀцӀад гьабизе кколеблъи. Ай гьеб лъаралдасан тӀокӀаб эхебе жо биччазе бегьулареблъи. Гьединго кӀал биххула ургъунго лагӀиялъ. Амма кӀал ккурасе бокьичӀого гьедин ккани, гьелъ кӀал хвезеги гьабуларо, гьединго гьес кӀалги бацӀцӀад гьабун, кӀалги кквезе ккола. Гьединго кӀал хола мани бачӀинчӀониги бокьун чӀужуялъулгун жимагӀ гьабиялдалъун. кӀалбихьиялдаса хӀинкъарал цо-цоял Рамазан моцӀалъул заманалда къаси мехалъцин жидерго руччабазде аскӀоре къаларо. Амма гьеб битӀараб гьечӀо, гьукъун буго гӀицӀго кӀал ккун ругеб мехалъ, къаси кӀал биччан хадуб, гьеб бегьизеги бегьула, ай цо-цояз хӀаракатцин бахъула, гьеб моцӀалъ рижи кквезабизе, лъимер иман бугеб, Рамазан моцӀалъ баракат щвараблъун лъугьинелъун. Лаззат щун мани къватӀибе бачӀиналъ, кин гьеб бачӀун батаниги, кӀал биххула. Гьединлъидал кӀал ккун рукӀаго, руччабазухъ балагьиялдасан, гьелгун гӀагарлъиялдасан, телевизоралдасан, киноялдасан гъира ккезабулел залазухъ балагьун рукӀине гьукъараб буго. Амма къаси мехалъ чӀужуялъул жимагӀ гьабун хадуб, рогьинегӀан черх чуризе бажаричӀони, кӀалги ккун, радал вахъаравго чверданиги, гьелъ ккураб кӀал хвезе гьабуларо. КӀал ккураб заманалда гӀакълу хисун лъугьани, ай гӀакълуялдаса ани, гьелъги кӀал биххула. КӀал хола хӀайз бачӀиналъул, ялъуни лъимер гьабун хадуб, нукъас бачӀиналъул гӀаламатал чӀужугӀаданалъул загьирлъаниги. ЧӀужугӀадан кӀал ккуялдаса эркен гьаюла тӀуян яцӀцӀалъизегӀан. ХутӀарал кӀалал гьелъ рецӀула Рамазан моцӀ ун хадуб, тӀаде цоги цӀияб Рамазан тӀаде щвелалде. Амма гьеб заманалда хутӀарал кӀалал гьелъ рецӀизе кколаро. РагӀудалъун ялъуни ишалдалъун исламалдаса инкар гьабунаниги, нилъер кӀал биххула. Щайгурелъул, исламалдаса руссарал, гьелдаса нахъе арал гӀадамал ва гьезул лъикӀал пишаби Аллагьас къабул гьаруларелъул тӀубан тавбу гьабизегӀан. КӀал ккураб заманалда цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе ккола гьединго нилъерго хьвада-чӀвадиялдеги, гьабулеб гӀамалалдеги. Щайгурелъул, хӀакъикъияб кӀал гьеб гӀицӀго квентеялдалъун, лъимер къетеялдалъун гурелъул букӀунеб, хӀакъикъияб кӀал кквей буго нилъер тӀубараб черхалъ гьабулеб гӀамал. Ай, гьединаб заманалда нилъ щибаб лахӀзаталда Аллагьги ракӀалда чӀезавун, гьев разияб гуреб гӀамал гьабичӀогун рукӀине ккола. Нилъехъа кӀал ккураб заманалда борчӀун анани цосинаб хъубаб рагӀи, яги нилъехъа кканани квешаб гӀамал, яги нилъ гӀахьаллъани бугьтан гьабиялда, гъибат гьабиялда, гьереси бициналъулъ нилъер гьабураб кӀалалъул кириги гьелъ далъизабула, ялъуни гьединаб хӀарамаб жо гьабиялъ нилъер тӀубанго гьеб ккураб кӀалалъул кириялдаса нилъ махӀрум гьарула. Гьединабго асар лъугьуна бегьуларел гара-чӀвариязулъ яги хӀарамал ишазулъ ва гьеб гуреб цогидабги квешаб бакӀалда гӀахьаллъиялъ. Киналго лугби цӀунизе ккола нилъеца кӀал ккун ругеб заманалда бегьуларебщиналдаса, хасго гьаваялдаса, хьулаздаса ва хӀасратаздаса, щайгурелъул черхалда цадахъ гьелги кӀал ккун рукӀине тӀадаб бугелъул. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ, къуват кьеги, хириял диналъул вацалги яцалги, гьев разияб хӀалалда гьаб хирияб Рамазан моцӀ тӀобитӀизе, берцинаб хӀалалда сабруги гьабун, кигӀан багӀараб, кигӀан захӀматаб заман бугонаниги, кӀалги ккун, берцинго рукӀине. Биччанте гьаб Рамазан моцӀалъ нилъеда гьоркьоб вацлъи щулалъизабизе. Биччанте Рамазан моцӀалъ нилъер Дагъистаналдаго берцинаб, цоцазда разияб гӀумру лъугьинабизе. Биччанте Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалъ нилъер щивасул мунагьал чуризе ва нилъ цӀикӀкӀарал даражабиги кьун рохизаризе. Иншааллагь, тӀаде бачӀунеб передачабазда нилъеца гьеб Рамазан моцӀалъул хиралъиялъул, гьединго гьеб кӀал ккуялда сверун нужер рукӀунел суалазеги жаваб гьабила. Жакъасеб передачаялда лъугӀун толеб буго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги нур, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Амин. АлхӀамду, алхӀамду, сумма алхӀамду дуе, Аллагь, мунгун ХӀабиб рехсезе мацалел ниж рижарал. Ва шукру, ва шукру, сумма шукруги дуде, Аллагь, ХӀабибасде гӀашикъаб агьлулъун ниж гьарурал. Ургъизе вазир гьечӀев, хӀалтӀизе шарик гьечӀев, дагӀбадизе хан гьечӀев, ракьезе хъизан гьечӀев, цебехун авал гьечӀев, нахъехун ахир гьечӀев, заман гӀемер банилан бахӀарлъи херлъи гьечӀев, ракӀазул хивалада жив хекко хадув гъолев, бижилелде цебего щибаб жо жинда лъалев, гӀелму-гӀакълу калам кьун, сипат берцинабижун, тӀолго гӀаламалдаса инсан хира гьабурав. Цинги БетӀергьанасе нилъ рокьизе бокьани, ХӀабиб вокьи гурони, щибго мурад гьечӀелъул. МоцӀалъ мавлидги ахӀун, ракӀ ХӀабибасде гӀодун, дагьав ХӀабиб веццизин чӀалгӀинчӀого гӀенеккеб. Божи бокьун батани ХӀабибасул шафагӀат, битӀелъун жоца гьесде гӀишкъуялдалъун салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. РахӀманасул цӀаралда цӀар хурхарав авараг, умматалъ ахӀулаго, рухӀ босун арав шагьид, шафагӀат гьарарасе гьоболлъи цӀакъав ХӀабиб, гьидаят бокьаразе бикьулев Расулуллагь, ракӀалда нифакъ бугеб къабихӀ гьарурав Асад, къосарал инкарчагӀи, копой гъурарав гъалбац, гъазаватазул эмен, умматалъул берзул нур, баркадуе авараг, данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Алжаналде лъугьунев жужахӀалъун унев, салат-салам дуде, я Расулуллагь, Сират шаралъулев шайтӀаналъул тулев, салат-салам дуде, я ХӀабибуллагь. Хириязул къутбу, тӀолгоязул нур, салат-салам дуде, я Каримуллагь. Камилазул асил, русулазул хан, салат-салам дуде, я Набияллагь. ГӀелмуялъул бахӀру, хӀилму дуралъад, салат-салам дуде, я РахӀматуллагь. ХӀикматазул керен, кашфуялъул рагь, салат-салам дуде, я ХӀафияллагь. ХӀасар бергьаразе шапагӀат щолев, салат-салам дуде, я Сафияллагь. Салат битӀаразе баракат хӀакъав, салат-салам дуде, я Нажияллагь. Дин бокьаралщинал силкалда холев, салат-салам дуде, я ГӀалималлагь. ГӀазабалъе хӀакъав тархан гьарулев, салат-салам дуде, я Аминаллагь. Аман гьабун щварав пашманлъуларев, салат-салам дуде, я Каримуллагь. Кумек хӀажатазе хӀадурлъи цӀакъав, салат-салам дуде, я Сираталлагь. ТӀолго мунагьазул гьиралги рахчун, гьумер нилъ бугеб калам гьабизе, кинабго къасават рекӀелъги бесун, ресги рекъолев къутбу веццизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгил рухӀ, гьуинал махӀалдалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. إليكم أيها العشاق كتبت رسالة الأشواق، كتبت الحب من قلبي ليحيا الحب في الآفاق، ليحيا الحب في الآفاق. إليكم أيها العشاق كتبت رسالة الأشواق، كتبت الحب من قلبي ليحيا الحب في الآفاق، ليحيا الحب في الآفاق. وحور كم لها أشتاق، وشوقي دائر فواق، وحسن ما له حد، جزاء الخير والإنفاق، جزاء الخير والإنفاق. إليكم أيها العشاق.